Bien. Bonjour, monsieur le gouverneur. Bonjour. Aujourd'hui, vous avez reçu une visite au sein de votre domicile, précisément dans l'enceinte de votre cour, avec les agents de la filière bois, donc pour la clôture du reboisement au compte de la campagne 2019. Dites-nous vos sentiments aujourd'hui. Et mes sentiments sont des sentiments de satisfaction. Je commencerai par dire Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin de nous avoir donné cette opportunité d'être ici ce jour et de participer avec vous au reboisement de l'espace du Fouta. Planter un arbre, c'est donner la chance à la vie. Ça participe à la vie. Nous félicitons tout singulièrement le président de la République, le professeur Alpha Condé, pour avoir pensé dans sa politique sociale et de développement de ce pays, de mettre en priorité le reboisement de la République de Guinée. La République de Guinée est au cœur, au centre de la vie de tous les États de l'Afrique de l'Ouest. Et le Fouta est au cœur de la Guinée pour donner la vie aux autres territoires de l'Afrique de l'Ouest. Le fleuve Sénégal, le fleuve Gambie prennent leur source dans cette région du Fouta. Ces deux fleuves arrosent entièrement tous les territoires de l'Afrique de l'Ouest, notamment les territoires sahéliens que sont le Mali, la Mauritanie. Je peux même ajouter le Niger. Ces territoires, s'ils ont de la ressource hydraulique, cette ressource hydraulique part de cette région du Fouta. La déforestation du Fouta est un risque pour toutes les populations, non seulement guinéennes, mais de l'Afrique de l'Ouest. Les irrigations en Mauritanie, les irrigations au Niger, les irrigations au Mali sont sur les principaux fleuves qui viennent de cette région. Eux, ils tirent leur vie de ce qui coule à partir de cette région en direction de leur territoire. Donc le Fouta doit être conscient de cette réalité pour préserver sa couverture forestière. Donc, participer avec vous pour mettre en pratique la politique du président de la République, le professeur Alpha Condé, c'est un gros motif de satisfaction pour moi et un réel espoir pour la survie de nos populations. Je vais vous raconter une petite histoire que j'ai personnellement vécue en 2013 à Niamey. J'étais ministre de la Sécurité. Je suis allé à une conférence ouest-africaine à Niamey. J'ai coïncidé à une forte inondation à Niamey. C'était de la curiosité. L'hôtel qui m'a abrité n'était pas loin du fleuve Niger. J'ai entendu les gens de Niamey dire : « Ah, il a trop plu au Fouta en Guinée. Cette eau nous inonde aujourd'hui. » Alhamdulillah Rabbil Alamina, ils sont inondés. Si c'était la sécheresse, Aouzu billahi minash shaitanir rajim, c'est la mort qui est signée parce qu'ils n'ont que de ressources qu'ici. Soyez très fiers de votre couverture végétale. L'histoire retiendra que la Mauritanie, qui est le dernier territoire de l'Afrique de l'Ouest, son premier président Mokhtar Ould Daddah est venu supplier le président de la République de l'époque, le président Ahmed Sékou Touré, d'accepter créer une organisation pour les États riverains du fleuve Sénégal, pour lui permettre, lui, président d'un territoire désertique, n'ayant aucune ressource, pour lui permettre d'avoir de l'eau pour irriguer afin de faire les champs pour sa population et de donner de l'eau à vivre pour sa population. La Mauritanie vit de l'eau qui vient du Fouta. Donc, c'est une leçon pour nous, c'est une chance pour nous. Cela n'est pas de la politique politicienne, ça c'est la réalité de la vie. Attachons-nous au reboisement de nos territoires. Attachons-nous au développement local. Refusons la division ethnique et ethnocentriste qui plombe le pays, qui le dégage de ses orientations. Ça fait 61 ans qu'on est indépendant. 61 ans. On est en train de se quereller en politique. L'essentiel est là. Même cette couverture qui était merveilleuse, elle est détruite. Je suis du nombre de ceux qui ont fait le reboisement du triangle en direction de l'aéroport avec les essences de sapins venues de Pita. À l'époque, Karim Kera était CGR ici, j'étais son directeur de sûreté. Nous avons fait cet endroit en investissement humain. La vie était agréable parce que il y avait l'amour, chacun pour chacun. Aujourd'hui, même cette couverture, elle est entièrement détruite. Quand je l'ai vue pour la première fois, j'ai eu vraiment beaucoup de regrets à regarder cette réalité. Donc encore une fois, je vous félicite, je vous encourage et ayez conscience que ce que vous faites aujourd'hui sera retenu demain par les générations à venir parce que vous préservez leur vie en reboisant ce dont ils ont besoin, ce dont toute l'Afrique de l'Ouest a besoin. Je vous félicite et nous remercions Dieu, on vous remercie. Que Dieu entreprise. Je vous remercie. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Haray hannde on hewti ka cour gouverneur on, ka tata ko kamɓe woni takko mon ɗo, haray holle en sombo garal mon ɗo. E ko hono woni homɓe? Ko min wi'etee Mamadou Baylo Bari Faduma, président filière préfectorale bois Labe. Meɗen hewti ka bureau gouverneur ɗo hannde, ka résident gouverneur ɗo hannde, fii campagne reboisement, fii tutugol leɗɗe ɗen. Hari men ariino ɗo hikka. Ko ɗun ɗoo woni ɗimmun. Ɗun ɗoo e ngal ɗoo ko innde filière bois préfectoral e régional fow. Men fow meɗen hawtondiri ga e innde filière bois national. Haray men weltanike gouverneur on. Fota ko hinaa seeɗa jaɓɓagol men, tolna men nder ga, weltanoo men. Men weltike ɗun fota ko hinaa seeɗa. Men weltanike filière bois préfectoral e régional fow. Men weltanike kala jokkuɗo leggal. Wonaa yeeyoowo, wonaa menuisier, wonaa jippinoowo, wonaa paakoowo, wonaa seekoowo. Men weltanike ɓe fow maɓɓe fow, buy e maɓɓe hewtii ɗoo. Ɓe hewtaali ɗoo woo, meɗen anndi haray ko nganto. Meɗen torii kadi yeru ɓe hewtaali ɓen ko woni arode, si Alla tawni en, yo Alla newnan ɓe hewtugol kala ka men tutirta men tuta. Awa haray ko ɗun woni ko hewtini men ɗoo tigi tigi on. Ni haray non on hewtuduno ɗoo e leɗɗe jelu maa ɓay on holli hitaande ɓe e ɗo wowi tutude. Haray e nde hitaande ɗoo no anndaa, wonaa ɗoo fuɗɗoo ɗon tuti nokkeeli goo. Haray filière bois e innde mon haray ko adadu leɗɗe jelu woodi ko tutuɗon e nder nokkuureeji men ɗin? E nder nokkuureeji men ɗi mi waawaali hawndirde fow mi annda ko jelu. Kono wano première fois on l'an 2016, men tutoyno tuuri ɗoo, on tuma ko 1500. 2017, haa men tutoy kadi tuuri ton, on tuma men naɓuno 3000 men tutoy. 2018, ɗun ɗon ko Safaatu ɗoo, ɗun ɗon men naɓuno ɗon 3000 men tutoy. Hikka, Alla waɗi ko ka men tawi yo men waɗu ka commune urbaine men ɗoo, ka Saare Labe ɗoo. E ngal ɗoo ko 1000. Men ari men tuti ka résident gouverneur on ɗoo, ɓaa men tawi boowe waɗii ga, forêt hari no ga moƴƴa, kono leɗɗe ɗen maayi. Donc, men remplaça ɗen ɗon, ɓay fow ko ka commune urbaine ga, ka men. Ok. Haray non, on ardii ɗoo e leɗɗe ko yahata wuluure fii tutugol ga. Haray non ko honɗun ka ɓay no anndaa ceeɗay, ko honɗun haray tori ɗon fii tambitagol maa ko eɓɓooreeji honɗi wooduɗo ko ƴettuɗon fii tambitagol ɗee leɗɗe kadi? Eɓɓooreeji miɗen ƴetti tambitagol goo goo on ɗoo, on eɓɓoore nden goo goo on ɗoo no hiwi. Donc eɓɓoore amen goo ɗoo, men tanƴinaaki goɗɗun naatay ɗoo, ɓaa no aynaa ko ka résident gouverneur on no howaa, meɗen waɗi tama o hisay. On faami? Men aray kadi men ƴewtoo, men ndaara si no hisi. Meɗen ɓeydi kadi halfinde gouverneur, ko kamɓe woni yeru woo ko ɓe woni ɗoo. Si woodii kadi ɓe remplace ɓe, men aray kadi men holla ɓen ɗon, amen ɓeydii ɓe halfinde ga ella fii ɗun ɗoo. Meɗen waɗi nden eɓɓoore. Ok, haray hannde golle ɗen ko haa saa'i hombo eɓɓuɗon ka haray golle ɗen gasii nii? Golle ɗen nii, e ngal ɗon koko gasi tawo. E hannde on, lamɓe ɓen no fodi men kadi wondema fii reboisement kadi faahin. Meɗen habbii ɗun, ɗun ɗoo ko innde filière préfectorale et régionale. Meɗen habbii ko ɓe wi'i ɓe wallitoto men kon. Si ɗun ɗon kadi arii, meɗen waɗi prêt fii muuɗun. Ɓe holli ɓe wallitoto men fii men heɓa nokkuure ka men tuta e ka men, e ko men tutira. Haray non ellaaji o yaltitaali e nder ɗun on? E nder ɗun ɗoo ella huunde men yi'aali. Alhamdulillahi. Mi weltanike on. Awa, on jaaraama. On jaaraama koy. Ko Alpha Omar Billo Balde, président Association des auditeurs et amis pour le développement. Haray onon kadi yewten ko honɗun sombo garal mon hannde? Ko woni ko addimmi ɗoo bimbi ɗoo ko filière bois préfectoral et régional Labe woni ko waɗi communiqué, ɓe holliti jamaa on fow wondema hiɓe e arde ɗoo tutugol leɗɗe. Haray hiɓe nodditi jamaa on, menen kadi non ɓay haray ɗun ɗon no tawdaa e fondooji amen. Mi wi'i ɓe imminimmi en tant que président yo mi ar mi tawde e ɗee golle labaaɗe ɗe ɓe woni waɗde ɗoo. Haray ko honno muraadu ndun feƴƴiri? Muraadu ndun no feƴƴiri, mi yi'i ɗoo ko labaa, puisque corporation ji ɗin fow ka filière ton mi yi'i ɓe ɗoo. Wanaa payku, wanaa mawɗo, hiɓe hittini. Ko on tun min haray ko huunde wootere woni ko markimmi ɗoo. Autorité ji ɗin arii, bien sûr, ɓay gouverneur on ari, ko on ɗon haray lontiiɓe ɓe fow. Kono non, kippuɓe fii wunndaari ndin tigi tigi, mi yi'aali ɗoo si wanaa hara ko ɓay haray min mi annditaali ɓe. Miɗo tanƴinii le hata ko pellet, président filière bois on e wi'i maɓɓe ɓe yahuno ɓe holliti ɓe, ko ɓen kadi holli ɓe, ɓe ar ɓe tuta ɗoo. Donc haray yeeso nii hiɓe tora argol, ɓurta encourageude. Ɓay hiɗen sutii campagne ji goo no woni warude, haray no feƴƴirde non no haaniri. Kamɓe kadi ɓe duwa ɓurde tambitaade, ko ɗun ɗon encouragata. Haɗataa goy haanuɗo waɗde on no haani waɗde. Ɓeeɗa weltanaama ɓay haray ɓe soppude, ɓe waɗde piiji ɗin fow ɓe yeeyude. Ɓe annditi argol tuta. Ko ɗun ɗon le kadi tagaaɗo haani waɗde. Hiɗen anndi e waawataa wonde e ngolliraali leggal. Ɓay hino leɗɗe ɗen ɗon, hino kembu, hino howgol. Kono si ɓe annditii wondema hiɓe gollirde leɗɗe ɗen, ɓe arii ɓe tuti, haray ko weltanagol ɓe, yo Alla ɓeydu darje on. Min ƴettay mojobere association des auditeurs o, mi waɗa e sookeeje maɓɓe. Kala ko ɓe faala, menen kadi haray meɗen e sookeeje maɓɓe. Assalamu aleykum. On jaaraama. On jaaraama. Ko onon woni homɓe? Ko Ceerno Abdoul Gadir ɓeyno Ceerno Popodra. Ko mi woni président filière régional Labe on. Awa. Haray hannde yewten haray ko hitaande hikkaare nden ko golleeji honɗi e honɗi waawɗo waɗde ko fewti haray e ootutugol Awa, jooni. Bon, menen tawni ni, min weltani jamaa ko min tumbindir ɗo kon fii waɗugol reboisement hikkaajo on. Ɓay hitaande bey, min haldidi e gouvernement on wondema min waɗay reboisement. Hoore ko min haldidi e gouvernement on, ko menen kadi min waɗi anniya men wondema min waɗay reboisement on fii aroyooɓe ɓaawo ɓen, hara na fii ko fewndi ɗo kon tun. Hara mo bee heɓa exemple on ɗon. Ok. Ɗin haray non ko honno golleeji ɗin feƴƴiri? Yewto men seeɗa. Bon, golleeji ɗin no feƴƴiri non, bon, menen, min nodditi yeeyaaɓe leɗɗe ɓen, min holli autorité ji ɗin, min holli laamiiɓe men ɓen, ko woni ko huunde wootere min heɓi gaa ko ŋalɗini men. Ko wondema laamiiɓe men ɓen, ɓe ƴettaali responsabilité ko ɓe duwaa ƴettude kon, ɓe waɗanaali men no men haldiri non, parce que men hari men yehi men informi ɓe, kamɓe inni men ar ka cour gouverneur ɗo, men waɗa ɗo reboisement on. Bon, ɓe informaali agent ɓe maɓɓe ɓe yo ar walla men, ko fewndo men hewti ga woni haa neeɓi, tuma men noddi ɓe téléphone, ɓe noddi agent ɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe tigi tigi responsable ɓen tigi, ɓe araali. Men yiyaali ga hay gooto e maɓɓe, men yiyaali ga monsieur Diao, men yiyaali ga monsieur Souare. Ko ɓen ɗo laami, ɓeya laami fii agent ɓe ɓen ka Saare Labe ɗo fii gardi forêt on. Men yiyaali non gooto e maɓɓe. Ko ɗum ɗon tigi tigi men heɓi ko ŋalɗini men. Haray ko honɗum jontoroɗon ɓe yeeso ni? Yeeso ni ko men toriiɓe, si men inni men waɗde sifa nde huunde ɗo, ko ɓe ar ɓe gida men, hara ko no moƴƴiri. Hara na men ar tun men waɗa, parce que menen men waawi arde tun, men waɗa huunde tawa wonaa non nde duwa waɗireede ronka moƴƴude. Tawa non menen anniya men on ko fii yo moƴƴu. Jooni non ɗo ko men toriiɓe yo ar ɓe holla men no waɗirtee non, hara na non, hara ko no moƴƴiri. Parce que menen men innaali ɓe ɓe wallu men ittugol mbuuɗi, maa yo ɓe wallu men goɗɗum ngo. Ko ɓe ar ɓe holla men ko honno gollirtee, ɓay ko fii ɗum ɓe wonani ka Saare Labe ɗo, ko fii hiwgol environnement on ɓe wonani ka Saare Labe ɗo. Jooni non si wonii goɗɗo no faalaa waɗde reboisement on, tawi kamɓe responsable ɓe, ɓe alaa temps fii on ɗon programme, haray menen men humpaa ko golle honɗum ɓe mari ka Saare Labe ɗo. Haray gasi. Ay. On jaaraama. On jaaraama. On jaaraama. Ko honno maakete non? Ko Jallo Amat Tijjaani. Wala haray ko han hikka ko wiyetee on huuɓini ko fewti haray ootutugol leɗɗe. Onon kadi haray ko salndu on woni ko kippuɗon senngo ka filière bois? Ko mi woni vice-président filière bois on préfectoral Labe. Awa. E haray, si en ƴettii ɗo, haray ko honɗum woni eɓɓooreeji mon, ko fewti haray hitaande maa duuɓi haray aroyayɗi ɗin? Eɓɓoore amen nden, ɗe reeni hannde no yaasi on fewndori e aduna on. Si ko sago amen, men jokki leɗɗe, men jokka leɗɗe, ko yo men jokku tutugol leɗɗe, tant que meɗen wuuri. Fii yimɓe aroyayɓe ɓaawo ɓen. E si tawii leɗɗe ɗen no tuteede e burureeji ɗin, leydi ndin hecciɗay. Haray ko men torii, ko yo jamaa on fop wallindir. Woni ka préfecture ji, woni ka sous-préfecture ji, woni ka district ji, woni ka secteur ji, mo bee yo waɗu feere no heɓira hay si ko leɗɗe 100 tuta e nder nokkuure mun nden. Ko ɗum woni faale amen on menen filière bois Labe on ɗoo fuu. Si ko sago amen kadi, gardi fooreeɓe ɓen wallitoo men e État on no men heɓira leyɗe ka men tuta. Si ɓe walla men no men heɓira feere no men hiwira kadi ko tutetee kon. Ɓay meɗen tuta ɗoo hannde leggal, tawa ɗen ɗoo wanaa menen ɗe nafata, ko aroyooɓe ɓen. Kono si tawii aroyooɓe ɓen tawaali hay e huunde, haray leydi men ndin ndi yooray. Ko ɗum woni eɓɓoore amen nden, sago amen ko men tutu leɗɗe, tant que meɗen jokki leggal e tant que men jokkaa leggal, tant que meɗen wuuri. Mi weltanike. Awa, on jaaraama. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Rappelez-nous votre nom. Voilà, moi je réponds au nom de Diao Diallo, je suis le chef section préfectorale des eaux et forêts de Labé. Donc, vous avez reçu, disons, les responsables de la filière bois en ce qui concerne la campagne de reboisement, mais le site retenu, c'était l'enceinte de la résidence du gouverneur. Aujourd'hui, vous êtes parmi eux. Dites-nous comment est-ce que ça s'est déroulé et quels sont vos sentiments ? Voilà, vous savez que la filière bois, c'est l'un de nos partenaires très sûrs dans le cadre de la gestion de l'environnement. Et ils nous ont consultés depuis un bon moment pour nous dire qu'ils veulent vraiment se manifester par rapport au reboisement. Alors, ils ont acheté un nombre très important de plants forestiers, l'acacia mangium et le Gmelina arborea. Et on est venu voir monsieur le gouverneur de la région administrative de Labé parce qu'il y a eu beaucoup de plants manquants dans la cour de monsieur le gouverneur. C'est des plants qui ont été, les vieux plants que vous voyez ici, c'est des plants qui ont été plantés depuis 1972. Donc il y a eu des vieux plants qui sont tombés par-ci, par-là, il y a eu des plants morts. Le gouverneur lui-même a sollicité à ce que ce reboisement-là soit fait dans l'enceinte de sa résidence pour qu'on puisse remplacer tous les plants morts là. Donc c'est ce qui fut fait. Le nombre dépasse 1000 plants, donc c'est une quantité énorme que tous les usagers de produits forestiers, à savoir les menuisiers, les vendeurs de bois, tous les usagers de produits forestiers se sont rencontrés dans l'enceinte de la cour de monsieur le gouverneur et l'action a été passée vraiment dans des conditions souhaitables. Donc, mon sentiment, d'abord, c'est un sentiment de joie et de remerciement parce que nous collaborons de façon intime avec la filière bois. Donc, je profite de l'occasion pour les remercier et les encourager dans ce sens. Ok. Haray men salmintini on, haray ko onon woni ko ardi haray ko fewti haray hunndaari ndin maa ka nokkuureeji men ga. Haray anndintinen innde mon e ko honɗum woni welo welo mon ka bimbi ɗo. Voilà, min ko Diaw Dialle innetee-mi, ko min halfinaa service eaux et forêts Labe on fewndo o saa'i ɗo. E donc, on tawaama ka men woni e gollude ɗo, ɓe ɓe yiiɗon ɗo, ko ɓee ɗo représente memooɓe fii ko iwi ka buruure kon fow, ko ɓee ɗo halfinaa. Kala memoowo ko iwi ka buruure e baŋŋe kamɓe, e ɓe hinaa ka service administration. Parce que ɗon anndi service administration on hino à part, kamɓe gollirooɓe ko iwata ka buruure ɗon ɓen fow, wano menuisier, wano yeeyooɓe leɗɗe, wano kembu, tout ce ko iwata ka buruure ton kon fow, ɓe mari mojobere, ɗum no innee filière bois. On filière bois non, ko ɓee mokobaaɓe ɓe yiiɗon ɗo, ko ɓen représenté on filière bois. Donc, ɓe mooɓi fayɓe maɓɓe ɓen fof, ɓe ari ɓe tawi men, bi neeɓi, ɓe jokki men, ɓe inni kamɓe kadi ɓe faalaa hollitaade, holla hoore maɓɓe, ɓay ɓe jiibude o produit ko woni iwde ka forêt ton. Ko maa ɓe contribua, ɓe wallito leydi ndin, ɓe inna kamɓe kadi maa ɓe tuta. Donc, men ari, men yiidi e monsieur le gouverneur de la région administrative de Labé, men hollitiri ɓe ni, men taskii ɗo, men tawi nokkuure nden no yaaji. Leɗɗe wonnooɗe gaa ɗen ko tutanooɗe depuis 1992. Ɗen non buy e majje yooriino, yaniriino ni. Men fotti e maɓɓe yo men addu ɗo leɗɗe, men tuta nder gaa, men remplaça ɗen leɗɗe mankuɗe ɗo fow. Leɗɗe ko addaa ɗo kon ɗe ɓuri leɗɗe wuluure tutaaɗe ɗo ɗen. Kono o yii jamaa on ɓay ɗuuɗii, e ɓe ɗoftii mokobaaɓe maɓɓe ɓe, ɓe yii ɗon no darii takko an ɗo. Ɗum ɗon fof fotti ɗo e nder miniti fayda ɗen leɗɗe wuluure e pawdi tutaama. Donc, sentiment an on ɗo, min ko weltanagol ɓe, ɓayti si tawii kamɓe tigi ɓe annditii. E o ko woni ko iwde ka buruure, si continuaama, ittaama, ittaama, wattaaka, haray lorroyay wonɓe arde ɓaawo meɗen ɓe, ɓe ari kamɓe tigi ɓe annditii, na menen anndintini ɓe. Donc vraiment ko welo welo wonani lan, mi profita o occasion ɗo weltanagol ɓe, e torooɓe yo men jokkir no men fokkintiniri ɗo ni. Ah, si tawi hawri alaa ko ɓeydi to men, ɓe weltana. Ko mi ɓeyditata kadi haray vraiment, e ko yo sago an ko ɗi action ji ɗo yaaru yeeso, ko arata kadi ɓura ko tutaa ɗo kon, ko aritoyta ka kadi ɓura ko tutaa ɗo kon. Donc, haray tigi tigi on ko mi toroto jamaa Labe on kadi fow, haray ka tutiraa ton fow, woni ɗo, woni nokkeeli ɗin fow, haray ko yo danke ɓay tutugol ngol no moƴƴi, kono ko dankagol ngol ɓuri moƴƴude. Voilà. Haray non ko eɓɓooreeji, parce que no annda haray si wiyaama o forêt ɗo mari garde forestier, e maanaa ɓen ɗo waawaano no hollira non tuma nden, mais ko eɓɓooreeji honɗum ƴettuɗon fii yo ɗee leɗɗe tutaaɗe ɗo, yo ɗe waawe hiweede? Hara ko arata gaa ɗo, ko arata hara si hewtaama, ndaaraama tawi, e hay si maayi, ɓay ko no annda no, ko ɗuuɗi o, ma piwum be ko ma maaya, mais hara ɓurɗe ɗen waawi ɗumannaade. Ok, eɓɓere ko men ƴetti ɗo kon ko raɓɓiɗi. On ayi ka wonɗen ɗo, ko ɗo woni résidence monsieur le gouverneur de Labé. Donc on anndi ko nokkuure hiwiinde taho. Si tawi inna lanɗo Fuuta Jalo on fof ko ɗo looji, fayda hara hay si mi junnaali fii hiwgol nokkuure nden, hay si na sabu leɗɗe ɗen tun, haray nokkuure nden ko hiwaande. E piiji ɗin fof haray ɗo ko hiwaa ɗum. Mi sikkaa haa takko pellet dammol maa nagge naatay ɗo, hara wonaa jogaamba, maa hara naa jogaange. E ko ɓuri ɗum ɗon kan, wi'ugol personne de mauvaise volonté waawataa naatde ka nder cour gouverneur ka, ɓay naato ka dambugal ɗo, o lanndete ko honɗum naati mo. O wi'i hay enen ka naatugol ɗo ko maa d'abord ɓe annda ko homɓe woni e naatde nder ga. Donc hiwaare nden ɗo, ko mi nata pelletti, ɓay pelletti alanaa banu Aadama. Kono hay garde forêt ɓe am ɓen fayda ɓe alaa ɗo golle hay huunde, parce que no ƴetta ko hiwa nokkuure nden. Donc ɗee ɗo ko wuuruɗe, na wuurooje. Ah, mi weltanike. Merci vraiment.